Kolisi mai Nolo. Nolo, kolisi mai. Kolisi mai. Kolisi mai. Mālō ʻaupito Nolo, ʻoku ou kole ke u fai pē ngaahi fakatapu ʻosi aofaki. Kae fakahoko atu ʻa e fakamafola hangatonu ko eni mei he holo ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi Nukuʻalofa. Ko e polokalama fakaava eni ʻo e konifelenisi Women on the Front Lines ʻi Tonga. Konifelenisi ʻoku fakahoko he ʻaho ni mo ʻapongipongi, ka ko e fakaava he pongipongi ni ʻe fakahoko ia ʻe he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Polokalama ko ia he pongipongi ni, ko e lea talitali fakahoko ia ʻe Toketā Faifekau Meleʻana Puloka. Lotu kamata tataki ʻe he Faifekau Polisi, kae tataki ʻa e lotu ʻe he Faifekau Toketā Henry Taliai Niumeitolu. Kau hiva ʻa e Fetuʻu Ngingila ʻoku nau ʻi heni, fakafeʻiloaki e ngāue Women on the Front Lines Australia, Doctor Roy Jansen. Hiva ʻa e toʻutupu Siasi Uēsiliana Kapetā, meʻa fakaava e konifelenisi, ko ʻEne ʻAfio Kuini Nanasipauʻu. Hiva ʻa e toʻutupu Siasi Uēsiliana Kapetā, fakamālō mo e lotu tuku, Tēvita Palu, ko e taki ia ʻo e Kōmiti Paʻanga Lotu Hūfia ʻa e fonua. Ko eni foki e ifi ko ia ʻa e kau polisi, tokolahi ʻaupito mo kinautolu ʻoku nau ʻi heni. Kau fefine ko ia ʻoku nau kau mai ki he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakatauange ʻoku tau vahevahe heni kātoa ʻa e polokalama ni. Ko eni foki pea mo e kau hiva ko ia ʻa e Church on the Rock. Ko nautolu eni naʻa nau kamata pē ko ia e pō hiva ʻi he pongipongi ni mo talitali ko ia ʻa e kau fakaafe. Fiefia pea mo hakahaka ʻi hono ʻao ʻi he houa ko eni. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga, Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e Kuini ʻo e Taloni ʻo Tonga, ka ko e Sea ʻo e kau lotu hūfia maʻa e fonua, pea mo e fakaafe fakalāngilangi ki heʻetau konifelenisi ʻaho ua ʻoku tau kamata ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakatapu atu foki Lupepauʻu, kae ʻumaʻā Suliana Veʻehala, pea mo houʻeiki. ʻOku ou fakatapu heni ki he puleako, tokoni puleako ʻa e Kolisi Siaʻatoutai, Toketā, ka ko e Faifekau Heneli Taliai Niumeitolu, pea mo haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he kau taki ʻo e ngaahi kulupu kehekehe kotoa pē kuo mou tali ʻa e fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu foki ki he kau muli kotoa pē mou meʻa mai, talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e konifelenisi ko eni, naʻe fakaafeʻi ia ʻe he Taʻahine Kuini, pea mo e kau lotu hūfia maʻa e fonua, pea ʻoku mau fiefia lahi ʻaupito ʻi hoʻomou meʻa mai. Fakatapu heni ki he tokoni puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e kau faiako pea mei he kolisi. Fakatapu ki heni ki he kau polisi ifi ʻa Tonga, ki he kau hiva pea mei he Church on the Rock, kau hiva ʻa e Fetuʻu Ngingila, pea pehē foki ki he kau hiva pea mei he toʻutupu ʻo e Siasi Kapetā, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito ke fakafofongaʻi atu e Taʻahine Kuini ʻi he tuku kolōlia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he faingamālie ʻoku mau tui ko e palani pea mo e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, tautautefito ki he kakai Tonga mo kinautolu ʻoku nau fekumi ke toe fakaloloto ange ʻenau moʻui ʻi he tui pea mo e ʻilo lahi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lolotonga pē ʻemau fekumi ʻi he fatongia mau tui kuo ui kimautolu ki ai ʻi he fonua, ko e hā ha ngaahi founga ʻe lava ai ʻe he lotu hūfia maʻa e fonua ʻo toe tokoniʻi ange ʻa e ngāue hotau ngaahi siasi, ʻa e ngāue ʻa e kau Kalisitiane ʻi Tonga ni. Fai ʻemau ngaahi ako ʻo aʻu mai ki he tuʻunga ko eni, mau fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fatongia ʻoku totonu ke fakahoko ʻi he tauhi ʻo e fanga sipi, ʻi heʻetau fakafeangai ki he ʻOtua, ke toe mālohi ange ʻenau tui, pea ʻikai ke ngata ai, toe mateuteu ange ki he toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Mau aʻu mai ki he tuʻunga pea mau fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga ia ʻe nima ʻoku totonu ke fakanaunauʻi ʻi he tauhi ʻe he ngaahi siasi ʻa e fanga sipi. Naʻe kamata leva ke mau ako ko e hā e fatongia ʻo e faifekau, ko e hā e fatongia ʻo e ʻevangeliō, ko e hā nai e fatongia ʻo e malanga, ʻa e tokotaha ʻoku ne fai malanga pea mo e faiako. Pea mau fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ongo fatongia ʻe ua ʻoku ʻikai ke mau maheni mo ia. Ko e fatongia ʻo e ngāue fakaʻaposetolo pea mo e ngāue fakapalōfita. ʻA ia ko e ongo fatongia ko eni ʻi heʻetau tauhi lotu ʻoku mahuʻinga lahi, he ʻoku fakatefito pē ia ʻi he angi pea mo e tuʻutuʻuni mo e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai ki he kakai tui. Lolotonga pē ʻemau lotu mo fakaʻamu ke ʻi ai mai muʻa ha niʻihi ke ne hanga ʻo akoʻi kimautolu. Mau fakaafe ki he niʻihi mau maheni ʻi he ngaahi siasi lotu fakapenitekosi, pea nau fiefia ʻaupito pea nau kau mai ke mau kau fakataha ʻi he fekumi ko e hā nai ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua pe ko ʻene palani ki he fonua, ke toe fakatupulaki ai ʻa e fakaloloto ʻo e tui pea mo e ʻamanaki lelei ʻi he ʻEiki. Lolotonga pē ko ia kuo fakafeʻiloaki mai ʻa e kau fefine ko eni, pea mo e tangata ʻa eni ʻoku fai ki ai ʻa e ʻamanaki lelei te nau hanga ʻe kinautolu ʻo toe tokoniʻi lahi ange ʻa kitautolu kotoa pē kuo tau kau fakataha pea mo e Taʻahine Kuini pea mo e Houʻeiki ʻi he kiʻi ako ʻi he ʻaho ko eni ʻe ua. ʻOku ʻi ai e foʻi ako ʻe ono, pea ʻi he houa efiafi, ʻa efiafi, pea mo e houa ko ē ʻapongipongi, hangē ko e polokalama naʻe tufa atu, ʻe ʻi ai leva faingamālie ke ʻoua ʻe ngata pē he ako pea mo e fakamatala, ka tau mātā ange muʻa ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fakamoʻui mahaki, ʻi he hūfia kinautolu ʻoku faingataʻaʻia, ʻi he kapusi ʻa e tēvolo, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku fakamoʻoni pē ʻa e folofola ki ai, pea mau tui ko e ʻuhinga ia ʻa e ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa kinautolu ko eni te u hanga fakafeʻiloaki atu. Mau fiefia lahi ʻaupito ʻi heʻenau tali lelei ke nau folau mai ki Tonga ni pea mei ʻAositelēlia ke fai ange ʻetau kiʻi ako ko eni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau atu e potu folofola ʻoku makatuʻunga ai ʻa e vivili ko eni ʻa e kau lotu hūfia maʻa e fonua, ke fakakakato muʻa, ke tokoni atu muʻa, ke tau kau fakataha muʻa ʻi ʻi he ngāue mahuʻinga ko eni. Pea kimuʻa ke u hanga ʻo fakafeʻiloaki atu kinautolu ʻa eni kuo nau meʻa mai mei ʻAositelēlia ke fai ʻa e konifelenisi ko eni, ʻoku ʻi ai e folofola ko eni ʻi he tohi ʻa Paula ki he kau ʻEfesō, ko e vahe 4. ʻOku ʻi ai e veesi 11 ki he 15, ko hono fakanounou ʻoku pehē: Pea foaki pē ʻe ia ha niʻihi ke ʻaposetolo, ha niʻihi ʻoku palōfita, ha niʻihi ʻoku ʻevangeliō, ha niʻihi ʻoku tauhi mo faiako, koeʻuhi ke langa hake ʻa e sino ʻo Kalaisi. Kae ʻoua kuo tau aʻusia kotoa pē ʻa e tui taha mo e ʻilo taha ki he ʻOtua, ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi. It gives me great pleasure on behalf of Her Majesty Queen Nanasipauʻu of Tonga to not only welcome you very, very warmly, the guest speakers and teachers for our two-day conference this morning and tomorrow, to our midst here. I've just explained how delightful we are as intercessors of Tonga to have heard of your ministry focusing on apostolic and also prophetic knowledge, understanding, and hence your acceptance of our invitation to come to Tonga and facilitate and speak to us, bring to us what God has planned for us in these two particular areas. We have amongst us leaders from different groups, Christian groups, churches, and also members who are interested to find out more about these two areas. May I ask if you please rise up so that I may introduce you to Her Majesty and also to the rest of the people who have come this morning. Okay, mou kātaki pē ʻo meʻa mai, ko ʻetau kau fefine eni ʻoku nau ō mai mei ʻAositelēlia, pea pehē ki he tangata ko eni. First guest speaker is Doctor Rory Jensen. Doctor Rory Jensen is a Holy Ghost trailblazer. She is dynamic, prophetic teacher with a brilliant ability to articulate the reality of the kingdom of God in a powerful and humorous way. There's more to that. Please welcome Doctor Rory Jensen. Next to her is Mister Hurnam, Missus Hurnam, and she's a daughter, and she is working to help us, secretary. She has been communicating with us in order that we may have the program. Thank you very, very much, Serene Hurnam. Please do sit down. Next is Cindy Donaldson. Cindy Donaldson, Missus Cindy Donaldson, she is Tongan. She grew up in Australia, or had at least spent 40 years in Australia. And Cindy is a seasoned preacher and leader with a strong prophetic gift that will bless and encourage you. Born in Tonga, she has a passion for the islands of the Pacific and its people. There's more you can read in your program. Welcome, Cindy Donaldson. Next to Cindy is Missus Lisa McInnes Smith and also Mister Colin Smith. Could you please rise? And Lisa's background is sport psychology. She's an expert in racing performance, and this is an overarching theme of all her presentations. She's passionate, provocative, and a master of shifting behavior. Welcome her. Thank you very much. You may be seated. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻoku ou tui ko e tali lotu eni maʻa Tonga. Pea ʻoku mou meʻa mai, tau kau fakataha he pongipongi ni. Ko e fakaʻamu ke ʻoua toe ʻi ai ha tā vahevahe, ka tau hanga hake ki he ʻEiki ʻo tali ʻa e ako, kae ʻumaʻā ʻa e faleʻi, pea tau lotu fakataha, konifelenisi ʻaho ua, kuo fakaafe ai kimoutolu ʻe he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā ʻa e kau mēmipa ʻo e Lotu Hūfia maʻa Tonga. Te u kole heni ki he faifekau, ka ko e Tokoni Puleako ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, tau Kolisi Tohi Tapu, Faifekau Tohata Neli Taliai, Niumeitolu, ke ne kātaki muʻa ʻo tataki kitautolu ʻi ha lotu, pea tokoni mai mo e kau ifi ʻa e kau Polisi Tonga. Mālō ʻaupito. Tapu e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, hotau lotolotonga. Tapu e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu e Taʻahine ko Lupepauʻu. Mo ke hūfanga he fakatapu kuo fai ʻe he Tā Meleʻana Puloka. Ko e kole pē ki he ifi ʻa e kau polisi, tataki ʻa kitautolu, taki mo meʻa pē ʻi lalo, taki ʻa kitautolu, pea mo e himi ko eni, ko e 571, kātaki ʻo meʻa hifo pē he polokalama, ko e tafaʻaki pē taha, tafaʻaki pē taha ʻoku hiki ai e tatau ʻo e himi. ʻOfa ange ke lilingi ki he fakataha ni ʻa e kelesi hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai. Ke tau hao mei he kovi, ka tau laka pē ki muʻa, ʻo tau tupu ai ke ofi ki he anga he ʻOtua. ʻOfa ange ke hunuki hotau loto tuʻa ni ha meʻi ʻofa ko e huli ʻo e ʻofa ʻa e Tamai. ʻE ke tupu ai pē ia hotau tolu laumālie, pea faifai ʻo lōmia ngaahi ʻofa fulipē. ʻOfa pē ke tau ongoʻi ʻi he taimi fulipē ʻa e fuʻu mana ko e feohi tupu mei he Laumālie. Mātaʻia ʻa e ʻOtua, ʻilo ʻene lea mai, sino taha he ʻulu na, feongoʻi ai mo langi. ʻAfiona ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Toko tolu ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua pē taha. Fakamoʻoni pea mo e faʻu Saame ʻi he houa fakakoloa ko ē, vakai hono ʻikai lelei, hono ʻikai sai ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. Talamai ʻEvangeliō ko Luke, naʻe fakataha e kau muimui ʻo e ʻAfiona. Hili e ʻaho ʻo e Penitekosi, talamai naʻa nau loto taha, meʻa taha, pea uouonga taha. Talamai naʻe kaukaua ʻenau fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Talamai naʻe nofoʻia ʻa e fakataha ni ʻe he kelesi lahi. Ko ia pē hoʻo folofola Sīsū ki hoʻo kau ako, mou feʻofaʻaki. Hangē ko ia ko ʻeku ʻofaʻi ʻa kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. Ko ia pē ʻa e fakaʻilonga ʻe taha ʻe ʻiloʻi ai kimoutolu ʻe māmani, ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku. Hangē pē Sīsū ko hoʻo lotu fakataulaʻeiki ʻi he Kosipeli ʻa Sione, kole atu ki he ʻAfiona, ki he Tamai, ke taha ʻa kinautolu ni kotoa, kotoa pē. Hangē ā ko ia ʻoku ou ʻiate koe, ʻAlā Tamai, ʻe ʻAfiona ʻiate au, ke pehē ʻa e ʻiate kitaua ʻa kinautolu ni kotoa pē. He toki ʻilo ai ʻe māmani naʻe fekau mai ʻa Sīsū ʻe he ʻAfiona. ʻOku kei Tonga pea Tonga, Tonga monūʻia. Lakoifie Tupou, ko homau hau, Kingi Tupou Ono. Taʻahine Kuini eni, Kuini Nanasipauʻu. Taʻahine ko Lupe Pauʻu, Futuna, Fielakepa, Masuliana, kau fefine ʻo Tonga. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi homau laumālie. Kuo fai tuʻutuʻuni ʻe he ʻAfiona ke meʻa mai ʻa kinautolu mei ʻAositelēlia, he fāmili kaukaua, fāmili fakaʻofoʻofa, fāmili tui ʻo e ʻAfiona. Nau lava mai ke fakalotolahiʻi pea fakaivia. Pea ko e tupuʻanga ia ʻo e lea, meʻa ki ai e Taʻahine Kuini Lupe Pauʻu mo houʻeiki, mo e kau fefine ko eni ʻo Tonga. ʻOku tā ʻi muʻa ʻa fafine, vēkeveke, fiefia, loto taha, māfana, ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona ki heʻenau moʻui fakafoʻituitui, ki honau ngaahi loto fale, ki honau ngaahi kolo, pea mo Tonga, pea mo e kuonga ko eni ʻi māmani fakalūkufua. ʻAlo ʻEiki, ko ʻemau tautapa ia, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻelea ʻa e fakatahaʻanga ni. ʻA e loto taha ko ia, ʻa e uouonga taha ko ia, ʻa e taha ko ia ʻoku ʻikai ke lava ia ʻe he tangata pe ko ha fefine. Ko e Laumālie pē ʻo e ʻAfiona. Hāʻelea ʻa e fakatahaʻanga ni ʻi he polokalama kotoa pē ʻo e pongipongi ni, ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻapongipongi. ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻEiki, ke hā atu pē ʻa e taha ʻa e ʻAfiona. ʻE ko ia naʻa ke fai, tamaioʻeiki ko ʻEpalahame, monūʻia ai ha fuifui puleʻanga, pea lau monū lau tāpuaki ai ʻa e fonua ko Tonga. ʻAfiona tokotaha ai pē ʻa e lāngilangi mo e fakamālōʻia pea mo e fakafetaʻi. Huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito he lava ʻetau lotu ʻi he kamata ʻo e fakatahaʻanga ni. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito, Taʻahine Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kanivalu Fotofili, ke talitali lelei ʻa e feituʻu na, ʻi hoʻo meʻa mai ki heʻetau kaungā lotu hūfia ʻo e fonua. Fakafofongaʻi ʻe he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e kau mēmipa, talitali loto māfana e feituʻu na. Kae ʻumaʻā ʻa Maasi Kalanivalu, pea mo e mēmipa, naʻa mou meʻa fakataha mai pea mei Nuʻusila, ke tau kau fakataha ʻi he polokalama mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Hangē ko ia ʻoku ke meaʻi, naʻa ke fakafeʻiloaki mai felāveʻi pea mo e kulupu ko eni, Women on the Frontlines, mei Australia and Oceania, pea mau fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo ke meʻa tonu mai, ke tau kau fakataha ʻi he konifelenisi ʻaho ua. ʻOku tau talitali ai ʻa e kakai fefine fonua, mo e kaungā fononga, tangata, nau tali e ngaahi fakaafe ʻoku tau fai. ʻOku ou kole ke hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa kuo aofaki, ka tau muimui muʻa ki heʻetau polokalama. ʻI he taimi ni, te tau kole leva ki he kau hiva ʻa e Fetuʻu Ngingila. Kau hiva ʻa e Fetuʻu Ngingila, ke nau kātaki mai muʻa ʻo fai ha hiva maʻatautolu he taimi ni. Mālō ʻaupito. Mou talitali mai e kau hiva ko eni. Hangē pē ko hoʻomou meaʻi, ko e fakatahaʻanga ni, ʻoku ʻatā ki ai ʻa e siasi kotoa pē, mo e ngaahi feohiʻanga kotoa pē faka-Kalisitiane, mo ha niʻihi pē ʻoku nau fie fekumi ki he lotu faka-Kalisitiane, ʻatā ia ke kau mai ki he ngaahi feohiʻanga ʻa e lotu hūfia maʻa e fonua. For those of you who have joined us from overseas, I would like, on behalf of Her Majesty Queen Nanasipauʻu, to welcome you very warmly. I would like also to say that this group here and also the other singing groups, they have come from various places and also organizations and churches. And we do welcome any who might like to inquire or join the activities of the intercessors of the nation. You are most welcome. And I noted that some people also came during our prayers. I extend you very warm welcome. Mālō ʻaupito. Paula, hoko atu kia moutolu. One, two. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e kau fakalangilangi. Pea fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē, pea kole muʻa ke mau hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kakato he feohiʻanga ko eni, kae tuku ke ʻatā mo kimautolu, mau ʻi heni pea mo e kau hiva Sīsū ko e Fetuʻu Ngingila, ke poupou kakato atu ki he ngāue ʻoku fai, kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau taki lotu, kae pehē ki he konifelenisi ko eni. Ko e hiva ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko atu, ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe tatau pea mo Sīsū. Amen. Hallelujah. mo koe, ʻe tatau mo koe, ʻe tatau mo koe. ʻIkai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, Sīsū. ʻIkai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, Sīsū. Sīsū. Sīsū, ʻoku mau hiki koe, ʻoku mau hiki koe, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha. Sīsū. Sīsū, ʻoku mau hiki koe, ʻoku mau hiki koe, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha. Mau hiki koe ke māʻolunga taha, mau hiki koe ke māʻolunga taha, mau hiki koe ke māʻolunga taha pē. Mau hiki koe, mau hiki koe ke māʻolunga taha, mau hiki koe ke māʻolunga taha, mau hiki koe ke māʻolunga taha pē. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else like you, Jesus. We lift your name. We lift your name high and higher. We lift your name high and higher. We lift your name high and higher again. ʻIkai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, Sīsū. ʻE tatau mo koe, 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 Sīsū. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he kau hiva ʻa e Fetuʻu Ngingila. Ka ʻoku ou fakaafe atu muʻa, fakamolemole, kau hiva Fetuʻu Ngingila, mou kātaki muʻa ʻo meʻa hake, tau kau fakataha he hiki ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ke māʻolunga taha. May I please invite you all, if you could rise and we join this singing group here in raising our hands and also our voices to praise Jesus, the Lord and Savior. He is the mighty, mighty God. Could you please start again this song, and if we could all join together. Kātaki pē, ka tau hanga ʻo fakalāngilangiʻi ange ʻa Sīsū ʻi heʻetau hiki hotau nima mo hotau leʻo, ʻetau hiva fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū, mou kau fakataha mai, fakamolemole. Sīsū, ʻoku mau hiki koe, ʻoku mau hiki koe, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha. Sīsū, Sīsū, ʻoku mau hiki koe, ʻoku mau hiki koe, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha, ke ke māʻolunga taha. Mau hiki koe. māʻolunga taha moʻui ki koe, ke māʻolunga taha pē. Mau hiki koe, mau hiki koe, ke māʻolunga taha moʻui ki koe, ke māʻolunga taha moʻui ki koe, ke māʻolunga taha pē. There's no one else. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else like you, Jesus. We lift your name. We lift your name higher and higher. We lift your name higher and higher. We lift your name higher and higher again. ʻIkai ha taha, ʻikai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, Sīsū. ʻE tatau mo koe, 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 Sīsū. Mālō, mālō lahi ʻa Pita. Mou fakamolemole mou meʻa hifo. Mou meʻa hifo. Ke tau hanga muʻa ʻo fakaafeʻi makehe pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo toʻo ange muʻa ha fakangatangata ʻo ʻetau vakai ʻi he fakakaukau pea mo e loto, koeʻuhi ka fakaʻatā ki he ako ko eni ʻoku ʻamanaki ke kamata. I'm just suggesting that we look to the Lord and His Holy Spirit. Ask Him to break down any barriers, maybe not just in our relationships, but also in our hearts and our mind, that we may be free to receive the teachings God has intended for us. Ko ia ʻoku ou kole atu pē muʻa, mou lotu mai, tali ʻetau lotu. Kole ki he ʻOtua fakamolemole muʻa. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku tukungatāmaki heʻetau fakakaukau. Ko e founga pē eni ʻa e lotu hūfia. Ke tau takitaha hanga hake pē. Kole ke hanga ʻe he ʻOtua mo hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaʻatā ange hotau loto mo hotau laumālie, kae lava ke tau ʻinasi kakato ʻi he teuteu ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu ʻi he ako ko eni. So I'm suggesting, can we lift our voices, ask God, invite the Holy Spirit, take control and also help us that we may receive from Him all that He's intended for us in this conference. Tali mai ʻetau lotu fakamolemole. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu, mau fakamālō lahi atu ki hoʻo ʻAfio. Ka ʻoku ke ʻafio pē, ʻafio pē ʻi ho ʻafioʻanga. Ka ʻoku ʻikai ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻe puli, pe unga. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻOtua ke mau vete ʻi ho ʻao ha ngaahi tōnounou, ha ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo felei ʻemau ngaahi fakakaukau. Huafa Sīsū Kalaisi ʻoku mau kapusi e ngaahi laumālie fakangatangata kotoa pē. ʻA e ngaahi laumālie ʻuli, ʻa e ngaahi laumālie fakapōpula. ʻOtua, ʻoku mau vete ange ʻi ho huafa Sīsū Kalaisi, fakatauʻatāinaʻi kimautolu. Fakatauʻatāinaʻi kimautolu, ke mau ʻatā. ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ngaahi laumālie ʻoku taka ʻi he feituʻu ko eni, mau fakangata ʻa e ngaahi ngāue ʻoku nau fai, he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ka mau ʻatā ka ke tāpuekina kimautolu. Tāpuekina kimautolu ʻi he pongipongi ko eni, mo e kamataʻanga ʻo e ngāue mahuʻinga ko eni ʻoku mau fai. ʻOtua Māfimafi, have your ways with us. We ask, Lord, please come down and bless Her Majesty the Queen, Queen Nanasipauʻu, Princess Melesiulikutapu, and all of us who have come, that we may receive from your Holy Spirit, that we may know what we need to walk with, we need to teach, we need to encourage the Christians in our nation to grow in their love and in their efforts to partake of all that you are offering for us during this two-day conference. In Jesus' name we pray. Amen. Mālō. Fakatatau ki heʻetau polokalama, ʻoku ou kole heni ki he fineʻeiki ko eni ʻoku ne tataki mai ʻa e kau lea kae ʻumaʻā e kau faiako, pea mei he Women on the Frontlines, Australia and Oceania. If Doctor Rory Jensen, if you please come forward and share with us something of your ministry as members of the Women on the Frontlines, Australia and Oceania. At the same time, I would like to call upon our faifekau mei he Siasi Faka-Penitekosi, fakamolemole pē, ko e tokoni eni ʻoku mau fiemaʻu, kapau pē ʻe ʻosi ange ʻa e ʻuluaki lea, ʻoku fiemaʻu ai pē ke hokohoko atu e fakatonu lea, pea mou fakahoko mai. Pea kapau ʻoku toe fakatuai ʻa e fakatonu, ʻoku lava pē ia lele fakapālangi, pea mou toki fakahā mai, ka tau hoko atu pē. Kātaki fakamolemole, Faifekau Stephen ʻAipolo, ka ke tokoni mai muʻa. Mālō ʻaupito. Doctor Rory Jensen. Thank you. Your Majesty, Queen of Tonga, Your Royal Highness, Princess Siu'ilikutapu, distinguished guests, ladies and gentlemen, what a privilege. How overwhelmed we are at your kindness. I feel a little like when the Queen of Sheba came to King Solomon, and she said of the hospitality and the kindness of the people, "The half of your greatness has never been told." We have heard of the friendship and the hospitality, and that the Tongan people do all things well. But my report back home will be the half has never been told. So we thank you today. And we thank you for this opportunity to come as women on the front line, to encourage others on the front line to step up to all that is yours in the kingdom of God. Women on the Front Line is a global expression of a movement of women who are dedicated to Christ into all the areas of society, that the kingdom of God might be established right across the globe, so that the glory of the Lord and the knowledge of the glory of God will cover the earth as the waters cover the sea. So it is my privilege today to bring this team from Australia with our wonderful Tongan representative, who's a dear friend of mine, Cindy, and to come and to be able to share with you such a privilege to do. Women on the Front Line Oceania has a task to minister to and join hands with the women of the Pacific Islands and indeed all of Oceania. And so we have been doing this for a year and a half, and so far we have had Women on the Front Line conferences in Australia and New Zealand and Papua New Guinea and Fiji, and this is our very first, my very first time to visit this beautiful kingdom of Tonga. And so we want to say thank you. Our desire and our heart is to see the kingdom of God established. Our desire and our heart is to reach out to other women and to help them wherever they are, whether they're working in business or with their families or in government or in media or whatever sphere of influence that you have, that we might hold hands together and empower and encourage one another. And so it's a great joy today. Our team has already been introduced to you, but I would just like to, for a moment, just say again that it's such a joy to have them with us. For my daughter Shireen, who's worked tirelessly and found it easy to communicate with the women here to bring this conference to pass. With my dear friend Cindy, with whom I have struck up a friendship over many, many years, and she has represented Tonga well in Australia. We love her. And for Lisa, Lisa has recently received an award in Australia for the Australian Speaker of the Year. And so you will glean much from Lisa. And of course, Colin. Thank you for being with us, Colin. I bring you just a brief word today in this time of greeting, and it's from Psalm 68. And it says these words, "Let God arise and his enemies be scattered." Sometimes we like to say splattered. "Let those who hate him flee before him. As smoke is driven away, so drive them away. But let the righteous be glad, and let them rejoice before God, and let them rejoice exceedingly." And the psalmist goes on, and in some of your versions of Psalm 68, in verse 11, it says, "Great is the Lord, and the Lord gave the word, and great was the company of women who proclaimed the word." So our desire is that women might arise and be empowered to work alongside the men and to shift the kingdom of God and to arise and to be empowered. So we are so grateful and we are so thankful for your opportunity that's been given to us to come and to minister. We come as your servants. We will leave as your friends. But for now, we're just very grateful for your kindness. ʻA e meʻa taki ʻo e fāmili mo e kau lotu ko eni ko Kaylin, ko Doctor Roy Reed. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he kiʻi toʻutupu ko eni, nau fiefia kae ʻumaʻā honau kau taki ke tau kau fakataha. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki ia ke tau tokoniʻi ʻa e fānau, ke hangē ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu tautolu ki ai lalahi. Fakamālō lahi ʻaupito, kole pē ke mou nofo pē ʻo talitali, koeʻuhi te mou toe hiva, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fakaongo atu mo fakahoko ki he Taʻahine Kuini ʻa e faingamālie ko eni, ke fai ange muʻa haʻo meʻa ʻo fakaava ʻa ʻetau konifelenisi. Taha e ngaahi meʻa ʻoku tau fiefia ai hotau fonua, talu pē pea mei tuai he kamataʻanga ʻo e hake mai e lotu faka-Kalisitiane, pea mo e tā ʻi muʻa ʻa e fale ʻo ʻEne ʻAfio, ʻi he taki ʻo e lotu, mo hono poupouʻi e kakai. ʻI he ʻaho ni, mau fiefia lahi ʻaupito, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ʻi he taki pea mo e fakalotolahi, mo e poupou ʻoku fai ʻe he Taʻahine Pilinisesi maʻa e kakai mo fonua. ʻOku ou fakafeʻiloaki atu Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Mou kātaki ke talitali lelei mai. Your Royal Highness, Princess Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili, Honourable Lupepauʻu Taione, distinguished guests, women on the front lines, speakers, brothers and sisters in Christ. I thank God, our Heavenly Father, for creating women to be beautiful, caring, intelligent, strong, and multitasking. I thank His Son, Jesus Christ, for loving women who come in all sorts of body shapes, sizes, and colors, and for loving women who come from all walks of life. He loves us in our pain, in our struggles, and in our triumphs. He loves us far more than we can ever imagine. I thank His Holy Spirit for calling us, for filling us, for lifting us up to experience His, equipping us to be His voice, His hands, and His feet in our world. I thank God for the women on the front line speakers who will be sharing with us during our conference, and for Tonga's national intercessors who have prayed and done the organizing that has made this conference possible. I also thank God for you, my Tongan sister of God. The word is good seed